Just start raising your hands. It's too late, you're here now. I hope that you're prepared, cause there's no getting out. You can feel the energy, dark like a cloud. Electrified by panic, terror and doubt. Don't cross me or you'll learn quick the hard way that I'm not one to mess with. I got a mind and that mind's full of mean tricks. I'll plant a seed in your head where the fear will stick. Dalam rangka kunjungan wakil presiden Republik Indonesia ke wilayah Kota Makassar, Provinsi Selatan. Lanjutkan. Pagi hari ini kita akan melaksanakan kegiatan persiapan untuk pengamanan RI 2 nanti siang yang akan hadir ke Makassar. Apapun tugas yang diberikan pada kita tetap direncanakan, disiapkan, dilaksanakan, dan dikontrol dengan optimal. Sehingga harapan saya seluruh rangkaian kegiatan RI 2 sampai dengan kembali berjalan dengan lancar, dengan aman, sesuai dengan harapan kita bersama. Apabila ada hal-hal menonjol, laporkan kepada atasan masing-masing secara hierarki. TNI Polri, Patriot, NKRI. NKRI harga mati.